Gentis muito bom dia. N kre faze un pequeno reflexão ke balanço sobre kel post ki N faze di Janira Hoffer Amada pa Presidente da República e Francisco Carvalho Primeiro Ministro. N faze un referendo na Facebook na undi ki mais di 95% di kabuverdianu konkorda. Isu ta dimostra ki es ideia di Janira Hoffer Amara pa Presidenti da Repúblika komu kandidata i Francisco komu kandidatu tanben pa Primeiro-Ministru, es dos é un konbinason perfeitu di nova jerason. Si nu kre mudansa na Kabu Verdi, nu ten ki pensa altu. Nu odja tudu país ta revolusiona pur kauza u sistema dja ronba, sistema dja kai. Nu meste pesoas ku sangi novu, nu meste pesoas ku konhisimentu diversu, nu meste pesoas ki ta dialoga lingua di jovens, nu meste pesoas ku menti abertu, nu meste pesoas responsável, pamodi Janira, Janira é un prizidenti ku postura. N ka sabe pa pidi Maria Neves não. Sa fala, Janira é un prizidenti ku postura. Sabe pamodi? E ka ta bebe, e ka ta fuma, e ka ta sta na paródia e e ka ta sta na kes vida di, di ki mo ki nos mudjeres ta sta di loucura. Nhos sabe ka? Ke na Cabo Verde é homi tras di mudjer. Nton, Janira kel-li dja ta minimiza. E Francisco Carvalho é kel homi di família tanben, é kel homi raru na Cabo Verde. E ten un mudjer, e ten ses fidju, e ta mora na kaza di se mai ku se pai, e ka ten, e ta anda pe na txon, e ta sta abertu ku tudu povu, komunikason a nível di povu. Nton, ka ten ningen, N ta garanti nhos, ki sta más priparadu pa ser Prizidenti di Repúblika más di ki Janir Hoffer Lamada. N ta garanti nhos serteza ma en konhisimentu akadémiku, en spriénsia di ki el vive na govérnu, un é un mudjer. Anos nu ka ta difende kes tudu nómi ki nhos ta ben ku monti lei di di lei di paridadi. Li ka ten lei di paridadi. Li tudu sta dibaxu di konstituison ku mesmu direitu. Konstituison ta proteje ómi i mudjer. Ka ten ómi más mudjer ménus. Nton gósi é prisizu nu da un virajen. I es referendu foi un referendu muitu inpurtanti. É sô un lansamentu. Purkê? Purki nos tudu ten konsiénsia ki Kabu Verdi prisiza di un novu rumu. Zé Maria Neves dja ten 15 anu na na guvérnu. Dja el ten más 5 anu komu Prizidenti di Repúblika. Na 5 anu li, kuzê ki Zé Maria Neves faze? Nhos responde-m. Si anos nu kre un revoluson, nu kre un mudansa, nu ten ki muda. Abo ka pode muda dos roda frenti pa roda tras sta tudu rebentadu. Nau, é ka si nau. Mudansa é total. Mudansa é ta un koiza ki ka sa ta kuaduna ku rialidadi di Kabu Verdi pa nu poi un otu koiza. Sima bu ta pidi banana, bu poi pidi mangi. Óras ki bu poi pé di mangi, nunka bu ka ta pensa ma bu ten ki kume banana, pamodi é mangi ki bu poi. Nton, es konbinason entri Francisco i Janir Hoffer Amada é stremamenti perfeita. Ami, gosi, N ta fla ku nhos go ku tudu autoridadi, Janir Hoffer Amada, ka bu pensa pikinoti, ka bu obi ku algen ki ki ka ten nada di da-u. Porque ami é ka militante di PAICV. Ami é un lutador di, ami é un ativista di Facebook. Txeu ta tratan di dodu, Amílcar Cabral ta tra di dodu, Sócrates ta tra di dodu. Txeu algen ta tratan tanbe di un jéniu. Kada algen ten se opinion. Ma ami kela ka ta interesan, porque nha avaliason ta dipende di propi mi. Ora ki N ta papia, as vezes N ta uza lingua di povu, N ta papia pamodi mi N ka Gente, N ta trabadja na universidadi tanbe. N ten, N ten un poku di étika, N sabe mo ki ta papiadu, N sabe tudu. Ma pa nos povu, ami N ten linguajen di povu ki poku kabuverdianu ten el. I ken ki pode papia-l ten medu. Nton, Janir Hoffer Amada, ka bu limita bu kapasidadi. Francisco ka sa limita se kapasidadi. É bo ki traze Francisco. Ki dia nhos responde-m un koiza li? Si gosi di tudu algen sa volta di nos FC7, ki é Francisco Carvalho, FC7, é bo ki traze Francisco Carvalho. Francisco Carvalho na pódiu ta fla sin, N ta agradese Janir Hoffer Amada, ki si ka fosi Janir Hoffer Amada, N ka staba li na undi N sta li. Janir Hoffer Amada, kuzê ku sa spera? Ami N ta fla Janira, avansa sen medu. Medu é inperfeison. Medu é un puder dimoniaku. Medu é ka ta xa-u ser kel ki Deus faze-u pa ser. Deus ka faze ningen pa sta ku medu. Si Deus da-u tudu es kapasidadi ki bu ten, si abo óra ki bu ta pâpia na parlamentu bu tene más puder di ki tudu diputadu déntu di parlamentu, Abo é un mudjer ki bai ileison dos bes ma bu fika di guentadu raiz na txon ki dja bu ben ku Francisco ti ki Francisco dja subi. Abo bu ka odja pamodi bo bu sta na otu nivel, Janir Ofe Lamada. Bu odja algun pulitiku tivi perkursu ki sinhora ten? Xa-m fla sinhora, ka? Ma Janira é pa ka meste fla sinhora, bo Janira é di povu. Janira, bu ta bu ten asesu a Janira un kalker ora. Nu meste un prizidenti moda Francisco. ki ta konbina. Nhos odja un situason. Bu ta poi Francisco primeiro, nu ta poi Francisco primeiro ministro. Zé Maria Neves ta fika la. Kuzê ki el sa ta faze la? É ba baradja algen na pé. Porque se menti, é ka menti di, di mudança. Zé Maria Neves ka tene mudança na Cabo Verde, gente. Zé Maria Neves já sta na fim de, pa ba pa ser a forma. É kel-la ki Zé Maria Neves sta tras del, el é raforma ke kre. Kabu Verdi ka prisisa di algen pa ba pa raforma, Kabu Verdi prisisa di algen pa konstrui futuru. Nton, si nu ben odja, nu odja kel guvernu li atual faze i disfaze tudu kel ki es kre. José Maria Neves ka ten puder di faze nada. Nton, nu ta ben kontrui na kel ku Francisco Carvalho? Agora, kel é nha opinion. I dispos, xa-m fla tudu algen di PICVD, nhos rispeta opinion di algen. Abo é ka spertu, bo bu ka ba universidadi di Deus, bo bu ka bu ka ta ntende opinion di otu algen, pur kauza kada algen ten se opinion, nu rispeta opinion di algen. Ami N ta oia Janira di kes mudjer, Janira é ka mudjer, é un super ser umanu di Kabu Verdi. Óra ki subi pódiu li sta treme pamodi é un mudjer, ómi, é, é, Janira é ka sô mudjer, Janira é un algen spesial. Nton, ami N ta atxa, na nha opinion, ki Janira sta preparadu komu primeru prizidenti di Repúblika di Kabu Verdi. Nu ta odja Kabu Verdi ta toma ton. Agora, xa-m fla nhos un kuza, Janira é jurista. Dizimola ki N sa ta fla Janira. Janira, ka bu limita bu limiti. Deus ka faze-u pa-u limitadu. Ka bu dexa ómi limita-u. N sabe ki txeu algen di PAICV, gósi li, sa ta ben da rosa, ta ben mostra kuma es é intelektual, es ta mostra es. PAICV staba dos anu na txon. Grasa a Janira ki traze Francisco, Francisco labanta PICB. Ku nos na Facebook ta faze live, ta spludi tudu es movimentu li. Es, es trabadju li é di tudu é para todos. Nton, se é para todos, Janira para todos. Presidenti di Cabo Verde para todos. É kel-li ki é pa nu pensa. E N kre fla kel-li porque nunka nu tive un primeiro-ministru mudjer. Nhos sabe imajen ki Janira ta leba pa fora di país? É un mudjer alta, bunita, intilijenti, idukada, di boa família. É un, é un, é un, é un prizidenti ki ka ta ba paródia óra ki el ba enkontru, el ka ta bebe óra ki el sta na enkontru. É un mudjer ki ta ba rispetadu pa tranpa pa u ki for, purki Janira óra ki el ta pâpia, Janira ten puder, Janira ten konhisimentu. Janira ka ta fika pô mandadu. Janira ka ta ba manipuladu. Janira ka ta ba fazedu kes kuza di paródia, di festa pa li pa la, nau. Purki Janira ten un konprimisu ku se família. El ten konprimisu ku imajen di se família. Ana Ofer Amada, David Ofer Amada, tudu ses primas, ses tias. É un mudjer ki ta anda, óra ki el ta anda txon ta treme. Nton mi N ta atxa ki Janira Ofer Amada é perfeitu nes konbinason entri Kafé ku leti. Janira é leti, Francisco é kafé. Tudu dos djuntu. Óra ki nu pô-l, el ta da laté. Nton, mi N ta N ta N ta kontinua ta insisti pa ningen ka tadja-m, purki kantu staba na luta na Facebook, é mi ki ta sufri. Ami N tene vizon di águia. Ami dja N odja kel-li a muitu ténpu. N pidi algen di PICV fla-m, Alex, gósi é ka óra di bu pâpia pamodi Francisco sta na ileison isu tal. Gósi li é óra pa nu ben di un bês. Nu ta kumesa kanpanha primeru i lejislativa i prizidensial purki Janira Francisco sta toma Kabu Verdi maioria kualifikada. Kel-li ki é objetivu. I omesmu ténpu é un pump ta pintxa ta mo ki ta fladu é un trum é, é, é un bomba ki bu ta da Janira pa presidenti. Porque Zé Maria Neves. Gentis, duranti 5 anu, Zé Maria Neves, pa mi, e foi un prizidenti ka prizidenti au mesmu tenpu. Mi N ta fla nhos klaru, Zé Maria Neves ka faze, e se irmon Biden. Pur isu ki Trump da Biden na txon. Un prizidenti ki bu ka ta, bu ka ta obi Zé Maria Neves. E kaba envolvi na un skándalu ki é kel di 200 e 210 konta ku Zé pa mes ki ba 5 mil e tal. Kel koza é un skándalu. É un koza feiu ki kontese. E e dinheru podu. Nton Jani e Jani Rofer Amada ka ten kel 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 imajen ki nos Presidenti la tene. Janira ta ben ku un ekipa novu ki é kel djuntu di PAICV, un PAICV remodeladu, un PAICV novu, un PAICV di enerjia. É pur isu ki N sta fla militantis di PAICV, anhos é militanti di PAICV, ma anhos skese ki anhos é kabuverdianu ma tudu algen. Ningen militanti di PAICV más di ki ningen, nau. Pur isu ki N ta fla tudu kabuverdianu, nhos opina, nhos da opinion. Nos nu ta apoia Francisco Carvalho, si Francisco Carvalho é Janira ki ba buska-l, signifika ki nos nu ta apoia kel ki Janira ba buska-l. Janira buska Francisco Carvalho, Janira ka buska ningen, el ka buska José Maria Neves, el ka ba buska Ulisses, el ka buska ningen. Janira buska Francisco Carvalho, el kridita nel. Pamodi ki nos nu ka pode akridita na Janira Ofer Amado? Si é el ki traze-nu Francisco Carvalho, nu para nu pensa. Gente, é só un reflexão. E es referendo sa, sa ta rebenta na Facebook. Porque tudo mundo, no, mais de 95%, ta concorda que Janir Ofer Amada é um presidente perfeito. Ele tem postura, ele tem altura, ele tem conhecimento, ele tem pitidão, ele tem paixão, ele sabe papia. Tantu purtuges, kriolu, e ta papia-l ku normalidadi na lingua di ki tudu algen ta ten asesu. I un prizidenti, ora ki e sai, ki e bai nkontra ku un kalker prizidenti di un kalker país du mundu, e ta bai, el el ta riprizenta Kabu Verdi midjor di ki tudu kes prizidentis di ki surji. Purki gosi nu sta na nova jerason. Janir óra ki xinta, ki entra un lugar, ke ba ONU ô u ke for, ke ba papia, Janira ten un puder stremamenti puderoza. Agora, é prisizu nos kabuverdianu nu akredita na nos putensialidadi ki nu ten. É pamodi é mudjer? Nau! No nu, no nu ten ki revolusiona. Si na Guiné-Bissau é omi, na Burkina Faso é omi, na Kongo é omi, na Áfrika di Sul é omi. Nhos repara, na tudu país da Áfrika, normalmenti mudjer é só omi ki é presidenti da repúblika, ki é governador, ki é primeiro-ministru tanbê na kes país ki é sistema modi Kabu Verdi. Ten prizidensial, ten kes mista. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos é, Janira komu prizidenti di Kabu Verdi é un grandi marka na stória di Kabu Verdi. É ka di li 5 anu nau, des 2026, 2027. Janira prizidenti di Kabu Verdi. N ten serteza ki Janira ta ganha tudu i todos, porque kel, kel, kel kanpanha ki foi fetu di autarkia, Janira ki aguenta Francisco durante autarkia, É Janira ki poba Francisco na 2021 ki algen di PICV, txeu di PICV kes kupla ka admiti, ka konkorda. Francisco ben rebenta ku MPD na 2024, 1 di dizembru. Kenha ki sta djuntu ku Francisco ta anda rua interu. Nhos odja Zé Maria Neves anda rua interu ku el, si kre presidenti. Nhos odja algun, nhos odja algun Presidenti di PAICV Rui Semedo anda ku Francisco rua interu nhos ka nhos ka odja nunhun des nunhun di PAICV pega Francisco na mon pa anda rua interu é Janira ki sai na rua dentu di sol kenti ta anda djuntu ku Francisco un mudjer kunhesida un mudjer di puder nton gosi li kel projeson di Kambra Munisipal na presidensia di PAICV ke mo ki nhos odja presidensia di PAICV? Tudu papelada é trabadjadu pa Tudu papelada é trabadjadu pa Janir Ofe Lamar porque el é jurista. Agora, N kre fla kes algen di mpd, akademikamenti Janir é mas forti di ki José Maria Neves. Gentis, tudu algen sabe, ami N konxe Janir na liseu, Minininha, midjor aluna di liseu, midjor aluna di siklu. E ba Janira, desdi minina ten un postura propi, un minina idukada. E ka di namoru na skola, e ta djuga na ABC. Un minina amiga di tudu algen, dretu. Janira propi, nunka un e Janira briga, nunka un e Janira fladu e ta sta na paródia, e ta sta moku, e ta deta ku omis, e ta. Nunka ta oia kili sima nu ta oia nos. Pulítiku ta faze. Kabu Verdi prisiza di ómens i mulheris di postura. Mi N ta fla pa tudu mudjer kabuverdiana, kel-li é un grandi oportunidadi ki nu tene di nu djunta, di nu labanta mudjer di Kabu Verdi. Pamodi Zé Maria Neves ka sta ben labanta mudjer di Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Zé Maria Neves ka ta luta pa mudjer. Ki ta luta pa mudjer é Janira Rafael Amada ki ta sakedu pa tudu mudjer, pa respetadu, mai di família. Nton, kuzê ki N krê fla nhos é si, ne? N ten nha manera di spresa, purki ami N ta spresa spiritual. Purki óras ki N ta spresa, N ta spresa-l ku pureza, sima N ta xinti. N ka ta manipuladu pa mi N pâpia, nau. Pabia mi N ka meste puzison. Mi N ka meste, es faze un kuza di diputadu, kel-li Jozi ki sta na brinkadera. Ami N ka, djentis, ami é diputadu, más di ki diputadu dentu di parlamentu. Ami é diputadu voluntáriu, ami é diputadu di povu. N ten más vós di ki un kalker diputadu. Dja nhos obi? Ami é un diputadu sen ba parlamentu. Kes di parlamentu ta podu ta tradu, ami N ta sta li. I N ta apoia i Francisco Carvalho pa ganha eleison. Bu ten diputadus ta faze kes trabadju li? Ki N ten 2 milhon i 300 mil algen na live atualmenti. Sô na nha pájina, 2 milhon i 300 mil. Bu odja algun diputadu ku mundu di kel-la na, na pájina? Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos é si li, Janira Ofer Amada sta priparada, é priparada, i Janira sta ku povu di Kabu Verdi, pamodi el é para todos, djuntu ku Francisco. Nton, nu prisiza di mudansa. Nu precisa di mudança na Cabo Verde, un nova maneira di fazer política, un nova maneira di pensar, un nova maneira di expressar. E Janira é jurista. Nhos sa ta obi Zé Nza fla nhos? É advogada di profissão. E é diputada na parlamento há muito tempo. Dja el ser presidente di PAICV, 2 mandato di presidência di PAICV. É ka ser primeiro-ministra pamodi mesmu algen di dentru di paicv ki faze kon ki Janira ka ganha. E kantu José Maria Neves da e Janira ganha paicv, José Maria Neves ka, ka mexe un pou na kampanha di Janira Rafael Almada, ka da ninhun apoio a Janira Rafael Almada. Mi N ta lenbra klaru, ka ten ningen li ki ta ben papia. Agora, algen di paicv, txeu algen di paicv ta pensa pikinoti. Pamodi, ki dizer, ah, gosi é ka ora, gosi ki é ora. Pa boi ka ora ma go Djentis N ta fla nhos É ora ki lumi sa sezu ki ta podu sardinha na braza É ora ki lumi sa sezu ki ta podu óleo na, na frijidera Purki nu prisiza di mudansa di Kabu Verdi Nu ka pode muda karu kondutor bira kel mé Ó muda kondutor karu bira kel mé Nau, nu ten ki muda karu ku kondutor ku tudu Pa bai moku, pa nu poi koisa novu Nu prisiza di pa na faze rodajen Rodajen ta fladu óra ki un karu sai novu ki di fábrika E ten ki koredu ku kuidadu pamodi pa mutor poi mó ki ta funsiona Dispôs ati kel mutor lubrifika Nton é si, es PAICV li Purki Janira é ka el é PAICV. José Maria Neves é um PAICV, é ba pidi apoio de PAICV. Janira é diferente. Janira é ele que tem Francisco lá. Ele que põe Francisco lá. Então, é uma combinação perfeita. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos, gentis, nu ten ki muda. Nu krê país novu, nu krê ideia novu, nu krê jovens ta, ta goberna país. Nu presiza di algen ku pulsu. Zé Maria Neves ka ten pulsu. N ta garanti nhos, N ta ben kontinua ta faze es vídiu li. Si José Maria Neves kontinua Presidenti da Repúblika, Francisco Carvalho ta ten prubléma ku Zé Maria Neves na Presidenti da Repúblika. Serteza absoluta. Dja es tinha prubléma desdi Kâmara. N ta garanti Francisco Carvalho. PAICV. Fladu lixo tem rabo kasadu di José Maria Neves, mas mi nka sempre papia kel é uma coisa muito fundo, é muito duro. Então, fladu, por isso que José Maria Neves ka ta papia, nhos ka odja? José Maria Neves só ta da, só ta pasia. Visita pa li, da pa li, da pa la, ba encontra kel outro, recebe kel li, faze isso, tal. Ana nunka meste presidente si. Ana nu meste um presidente ki ki ora ki ta toma posição, el ta toma posição pa benefício di Cabo Verde. Nu meste un prizidenti transparenti, un prizidenti ki ka ta el foi na skándalu di dinheru ki tradu di stadu, pagadu se se mudjer ou se menbru ou se rapariga ou modi ki el ta mora, ki el ta ser kel, fika ta pagadu dinheru. Agora ki N ta papia asin, algen ta da ataki. I un koisa, xa-m fla nhos, ami é ka PICV nau, ami é Kabu Verdi. Ami é diferenti ki algen di PICV, ami é Kabu Verdi. PICV sta dentu Kabu Verdi. Si abo bu sta luta pa PICV, mi N sta luta pa Kabu Verdi, mi N sta luta pa bo. Nton, djentis, nhos torna da nhos opinion, N sa para gosi li. Nhos da nhos opinion, nhos tudu, nhos konpartilha es vídiu, nhos manda-l txiga pa tudu algen, purki Janir Ofer Amada e ten ki obi kel vós di spiritu li. Pa-u analiza, Janir. Ka bu obi so obi, nau. Ba analiza. Deus ta papia ku bo. Dexa Deus spresa ku bo. Ba papia ku bu mai, ba papia ku bu pai. Dexa Deus papia ku bo. Nu ta lenbra ki, pa N konta nhos un stória. Janira, xa-m lenbra un stória li. Bu ta lenbra ki bu pai ka foi muitu ben tratadu na prizidénsia di, di PAICV kantu e konkoreba. I propriamenti kenha ki staba la? Kenha ki staba pur di tras? Ami N ta lenbra, mi N ba apoia bu pai, nu ti para, ti somada dentu friu. N bai na kar, na kar ki nu fazi disfili. N ka sei si bu ta lenbra, bu ta lenbra kel kuza klar, ka? Di Ofer Amada. Axu bu sta minininha inda. Nton, pur isu ki N sa ta fla nhos, Janir Ofer Amada dja ten tudu kondisons pa el ser prizidenti di Kabu Verdi. E ten tudu rikizitu, mutu más di ki kel ki sta prizidenti di Kabu Verdi. Purki Janir Ofer Amado ku Francisco Carvalho é laté, kafé ku leti. Dos jovens, un omen y un mudjer. Balansa. É kel-li ki ta signifika dizenvolvimentu. N ta pidi pa nhos tudu nhos da nhos opinion, nhos konpartilha. Nu kria es movimentu li purkauza as ves pulítiku prisiza obi povu. Si Janira ka ovi vós di povu, pelu menus ba ovi vós di Deus. Ba faze bu orason, ba faze bu meditason, obi kuzê ki Deus ta fla-u. Purkê ka toa ki N sta li ta pâpia. Ami bu ka sta paga-m? A Janira, ami nen ku bo N ka ta pâpia. Nen nu ka ta pâpia na tilifóni, nen na nen mensajen, nen nada. Nton, ami si N sta traze-u es mensajen li, si bu dexa algen na bu ladu tadja-u bu propózitu ku Deus faze-u, e pode, e pode kusta-u karu, nen prósimu bu ka ta ganha. Pamodi es ta fla-u, nau, dexa di li 5 anu, di li 5 anu bu pode txiga, bu ka, bu pode ka txiga la. É gósi li ki é óra. Kau sta kenti, tudu algen sta di ladu di nhos, aproveita es buleia, un bês bai. Viva PAICV, viva Francisco Carvalho, viva Janir Oferamar, é un konbinason perfeitu. FC7, JHA, é un koisa perfeitu, Janir. Abo li bu ka ten kau di bai. So bu pensa, bu analiza, bu fla si, ba, ba analiza, ba mar, ba pensa, ba subi montanha, ba papia ku Deus, sima Moisés faze Abraon. Ba midita, ba obi mensajen ki N da-u li, ta sai di Deus ki pô-m papia ku bo. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi, tudu algen da bu opinion. PAICV ka ten nada a ver ku bu prizidénsia di PAICV, prizidénsia di Kabu Verdi. PAICV ten a ver ku Francisco. Janir Hofra Mar, xa-m pô últimu pa N rabenta korenti di menti di, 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 di PAICVista. PAICV ka ten nada a ver ku bu prizidénsia di Kabu Verdi. PICV ten a ganhar ku presidência di Cabo Verde. É ka bo ki ten a ganhar ku PICV, porque bo é djuntu ku Francisco. Nton, PICV ka ta impediu, ka ten nada ki ta impediu a não ser se bu pessoa ki ka kre recebe es propósito ki Deus tene pa bo Agora é ora. N ta dizeja ki nhos ta konpartilha ti txiga janeru ofi lamada. Nos nu sta li sakedu, nu sta djobi pa nu sokori Kabu Verdi, salva Kabu Verdi. Abo é salvason di Kabu Verdi, Francisco é salvason di Kabu Verdi. Nton N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Viva PAICV, viva FC7, viva JHA. Nton nu teni dos pilon di lider pa toma Kabu Verdi. Agora. Disizon sta na bu mon. Pamodi Francisco, se disizon dja el toma pa primeiro-ministro. Agora, di bo go e bo ki sabe. N ka ten nada a faze, simplesmente N ta kontinua ta traze mensajen ti ki un dia Deus pode dau na kabesa fla assim, no, konkou na kabesa fla assim, Janira, dja sta, é gosi li, é, é, pamodi mi N flau kuzê ki Deus fla-m pa N flau. Nton, viva FC7, viva JHA tanbe. Gosi si ki é pa nu poi. Nton, N ta dizeja nhos tudu bon dia, dja N ten kuze di N ba faze, ok. Tchau, tchau, Deus ku nos. Tchau.